Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó añárar adojja bái boinain ól, dicitta báiyain ól, kuna kuna asó de decór, bidecót, Bangladecót, Arkanor zobinot. Toi hás gorí báfa sinta beci uciyaror sáte gorá foribó mor báiyain ól. Allaye de asé hár uggúa Arkanor zobinor bái boinaindóre báfa ódde, ar de asé báfa sinta gorór, házor báfa báfa foribó. Zibá añárar Abu Ammar thémoddo asé, Arkanor zobinor mazé mujahed Jamaat Islam zibá asé, ibáre zodi tuáñrattú basaitó mone hoilé eriya, mor uggúa gura manúic, aziya bút soler, bekkúne de asé taid der, ei hísabor óre hoó faredde, buijjó né? Mor báiyain ól. Toi decór kuna kuna asó de báiyain ól, dec bidece asó de báiyain ól, Arkanor zobinot asó de báiyain, Bangladecót asó de báiyain. Añárar Abu Ammar thémoddo Arasa Ali Ekin zibá asé, híbar sáñte milibólla buli hoi, honnúa, RSO terrorist zibá asé, híba tuáñra mor báiyain ól, tuáñra bút no diba. E añárar Abu Ammar thémoddo zibá asé, añárar military general Abu Ammar Jununi. Musolman thémoddo general zibá asé, añárar Abu Ammar Jununi, Allah taala añárare diyé Rohingyar átor mazé. Allaye toiyari goijjé, Allaye kobul goijjé. Toi híbare tuáñrattú zodi basaibólla óile, basaitó mone óile eriya, híballa zodi añárar Rohingya báiyaindóttun jane edde, male edde, foran didde báiyain asó, RSO terrorist miliyaró zodi añárar thémoddo Abu Ammar Jununi general Musolman military, buijjó né mor báiyain ól? Toi añára tuáñra zodi, ítara zodi miliyaró zodi ham goríbolla buli hoi, añára zodi bút dito óile, yián beca beci añárar golot óibo. Ducfonolla, ducfonolla, ducfonottú dilor bútore ki asé híyan hono añára tuáñra mafi no farir. Buijjó né mor báiyain ól? Beci uciyar, beci uciyar. Añárar zibá asé Abu Ammar Jununi, híbar loi, íbar mata tuáñra añára mili zuli ham goittó hoór, añára kessú báiyain de, yián gom gorí golot. Añárattún híbare de asé bukor mazé bazai luwa foribó, híba de asé añárar Arkanor zobinor hókdar, incállah, Abu Ammar Jununi. Bekkúnor hókdar. Abu Ammar Jununi hoó de íba bekkúnor hókdar. Allaye de asé toiyari goijjé, Allaye de asé kobul goijjé íbare Arkanor zobinor mazé aró Rohingyar átor mazé, Rohingyar zobinor mata átor mazé Rohingya báiyaindór Allaye de asé íbare kobul goijjé. Hé hísabor Arkanor zobinor mazé yaki muúmikká añára híballa báfi zair, aró muúmikká añárattú íballa de asé gom gorí báfa foribó. RSO terrorist zibá hoór íba zodi híbar dilor mazé tuáñra ki asó añára hoi fari né? Ín hodún dhahañt ól. Ossé zodi miliyóm héng hoiyóre zodi, ossé zodi ducfone zodi añárar Abu Ammar górore fúrai félailé, Allattún, lekin Allah asé íbar sáti, zetukkún goríbo gorók, aijó foijjonto no fare de, Allaye híbare basai féler. Zetukkún ARSAr fathi asé, Allaye de asé zimma loi félaiyé ARSAr Ali Ekinor. Héçe bútottu zodi zai aró zodi mili aró zodi ham goijjón ham goille RSO terrorist ziín asé ín añára tuáñra biccác no goríyum. Tará kuramor uore át diyaró, kuramor matár mazé loiyaró, héndilla bairé de manúic beca beci asé. Ín de asé kuram kitabor eriya kela. Tará de asé dam no de. Toi hé tarikor mazé zodi añárar Abu Ammar loi zodi fúañrati miliyaré ham goródde óile, bong gorí zodi Abu Ammaroré mari félaile, yián tuáñra demakor mazé aní faron na? Demakor mazé aní faron na, mor báiyain ól? Yián razir obban, yián razir obbot noó ba, mor báiyain ól. Taráttu dorhar forer, taráttun dec sádin gorá forer, Arkanor zobin sádin gorá forer. Itará goille de, ze zagat roiye hétara hé zagat tákuk. Itaráttu goilto mone hoór, baár dhákottú zai aró, tará uggúa lani aró, taráttu zodi dec azad goittó mone hoilé ARSA terrorist ziín asé iínottú, tará zai aró dhákottú maruk. Lekin zone aró ham gorí nofaribó. Zone aró zodi ham goródde óile añí, añálla ducmonolla añálla ki asé de yián ducmonottú yián añí honó báfi nofarir. Ducmone zodi bong gorí zodi mari zodi fúrai félai de óile, Ruáingar de asé, Ruáingar añárar Abu Ammar zibá asé, ducmone gorí zodi mari félai de óile, añárar hárgiyán hoçé óibo báiyain? Beri kól tuáñra thaim nodiba. ARSA terrorist hoó de ibáre. Abu Ammar loi mili aró fúañti endilla am fán, endilla mili nofaribó. Bong gorí zodi mari di óile, yá ki goríba? Allaye basai rakók ibáre. Allaye héyatore lamba gorí douk. Beci politics gorí sola foribó, beci úciyar gorí sola foribó, mor báiyain ól. Buijjó né? Bong gorí zodi Abu Ammaroré mari di de óile, añára fura Ruáingattú de asé háiyat sóto fori zaa foribó. Buijjó né? ARSA terrorist loi aró mili aró zindigi bór añára tuáñra mujahid báiyain ziín asó Arkanor zobinor mazé, ARSA báiyain ziín asó iíne. ARSA hoó de ibáttu, ARSA terrorist hoó de ibáttu basi tákiba. ARSA terrorist hoó de ibáttu dure tákiba, mor báiyain ól. Ibá añárar honó koumor faida no goré. E ARSA fúraibolla saá de. Iín óilde ducmon. Iín óilde Mog kuffar. Ibá loi mili aró añára zindigi bór zetodin Arkanor zobinor mazé así, hétodin añára bába zinda gorí aró beci úciyar gorí sola foribó.